Bon, mi ta sinta aki na promé lugá komo sekretario di e komishon elektoral ku ta vigilá i supervisá henter e elekshon i ku mañan, sorry, djaweps ora ku e konteo final mester verifiká legalidat di tur e votonan ku a ser depositá. Mi ta den kontakto ku e organisadó ku ta esun ku ta manehá e kòmpiuter, e programa, i el a bisa ku te ku djedos or ta tin 65 hende a bai vota, dus ku ta mas ku 10% di loke ta esnan ku tin e derecho di vota. Ta asina ku e votamentu ta start awe meinta ochor, e ta kontinuá henter awe i henter mañan te ku mañan anochi djedos or lo ta stòp. Unda ku bo ta, na kas, na trabou, na fiesta, kant'i playa, unda ku bo ta, bo ta tuma sinku minüt subi riba e wèpsait ku ta duna bo e akseso na e elekshon i bo ta yena e datosnan nesesario ku ta bo nòmber i bo number di identifikashon komo miembro di FBW i bo ta vota si, nò òf blanku riba un di e shete kandidatonan, e shete kandidatonan ku ta presentá pa direktiva. I mi ta keda animá tur hende pa bai vota pasobra mas voto ser depositá, mas e elekshon a bira un éksito, mas forsa e direktiva nobo ta haña pa e sosten e ora ta negoshá i atendé kosnan laboral di tur trahadó. Kon sigur e sistema di vota aki ta? E garantia ku nos tin ta ku na momento ku e votamentu tuma lugá, bia pasa mas si e kòrtiku e ta ku bo tin ku identifiká bo mes ku bo nòmber i bo number di karnèt. Na momento ku bo vota ku e manehadó di dje a haña e resultadonan, nos di komishon ta kompará e resultadonan ku e lista di membresia ku nos tin pa asina sa ku tur hende ku a vota tabata votonan bálido, ku no ta tin nada ilegal. Na momento ku nos hasi esei nos ta sey'é ku firma di un deurwaarder ku ta traha un prosesverbal i na e momento ei e manehadó ku ta destruí tur loke tin den e computer ke men ningun hende no sa ken ni kiko i pa ken bo vota. Esei ta garantisá e sekresia di dje.